Jawwal toftic no, gór gór toftic. Jawwal toftic goille de musibot óibo. Añí onoráre ekkán hotá hoói. Zattú niki jawwal asé, zibá niki noiya jawwal iín, hótara jawwal iín. Fottí ekzone jawwal lá dó kúliyaré saitamen hoilé beggúne dahái faribá né? As'alukum billah, jawwal dahái faribá né añáre? Tori giyé fai iín no hoibá añáre. Ekzone hoódde añáre ibá dahái fariyum. Sá añáre ibát kessú nái. Kezalik kiyamotor moidan héndilla. Hodúne hoibó de, só añár amolnama zattú foitté mone hoité foró. Ar hodúne hoibó de, añár amolnama házi giyói. Dahái no farer besarar nati. Kezalik aijja ehón jawwal saiyum hoilé dahái faribá né? Házi natija mukaddama, natija muakhara kiyamotor moidanot. Aijja zodi dahái faródde óile jawwal, mobail nelaiyóre añáre dahái faijjodde óile, incállah kiyamotor moidanor mazé beggúnore dahái faribá amolnama. Aijja dahái no faródde óile, edino dahái no faribá. Bolke aró ki hobi? وأما من أوتي كتابه بشماله فيقول يا ليتني لم أوت كتابيه ولم أدر ما حسابيه يا ليتها كانت القاضية ما أغنى عني ماليه هلك عني سلطانيه خذوه فغلوه. Ya Allah, ítar hotá hoibolla de fursot no dibo de. Híte hoódde hondilla, añí dóngco ói giyói, añí hálak ói giyói, añár thiañ foicá hoçé, añár mal doulot hoçé. Hítar ginite gat asé. Allaye hoódde tuáñlla hé fursot nái. خذوه فغلوه. Dóro, bano. Ya subhanallah. Ó bái, ainol ehón zodi góre góre taftic hamla de feçai dóile, itará góror mazé Kuran nuwa hon zugagot asé, góror mazé zugag asé niki? Añí zugag sai hoidde, dolab no hoidde. Kiyólla? Zugag ói giyé de, eçé tuñí ar no golodde hétalla. Itará góror mazé Kuran nuwa hon hálotor mazé asé, ho mucáye, mucáye zal howán bicáiye, hotala bicáiye. Ikhwani, Kuranor mazé dúl foijjé hoilé yián bicí aibor hotá noó. Hodúne hoó de añí jawwalottú fori de Kuran. Óne ki tui jawwalottú foródde Kuran? Kuranor mazé dúl foijjé hoilé Mokka Córifor fuain, ze Mokka Córifor maincé, añárar murobbi ókkole hoiyé de, ó Allah, goromot tákiyum, roidot tákiyum. Zomzom háiyore tákiyum. Tuáñkkána Mokka Córif loi zasá na, ó Allah, tuáñr Betulla gán saibálla. Ó báiyain ól, ya cabab, ónora eçé kiyór dhor? Wallahi, añárar koum eçé dukkót asé de ibá edde cúkkor mazé. Hodún decót ki ratiya bum fúçai manúic mari félan né ek dhor. Wallahi, góttu neelile ki ziyólot baní félan né, neeli ai farer né, honó biccác nái. Rasta fúça honó ki baijjai mari félan né, honó biccác nái. Ki guli mari mari félan né, honó biccác nái. Ki bum fúçai mari félan né, honó biccác nái. Ó báiyain ól, thiañ foicá asé de edde, gorifor hoor finíyaré dáke de kiyólla? Hoó de thiañ foicá deháile añáre dóri loi zaibói de hétalla. Ehón añí keén cúndor gór banír, keén cúndor garí solar, ek góror mazé sairgán fañsgán keén cúndor cúndor garí ól. Oinno decór maincé solai no farer de añí solair, decór maincé finí no farer de añí finír, decór maincé hái no farer de añí háir. Toóu zodi añí Allah tabaraka wa taalar cúkuriya no gorí de óile, toóu zodi añí Allar hók adai no gorí de óile, ó báiyain, añár hálot keéngorí bála óibo de, zor hoóñtte nazil óibo de, añára zodi añárar koumoré eçé bútore rahámot no gorí de óile, decór mazé asé de Mogé hoóñtte rahámot gorér. Añára zodi añárar koumoré eçé maf gorí no didde óile, ittíri ittíri hoijjalla zodi aré bisarot zai, kuthot zai aré, ek báiyor ek báiye zolil gorí de óile, entú than ikká loi zargói, entú than ikká loi zargói. Añí zitibálla 70 házar misá hotá banai de óile, Mogé hoóñtte rahámot gorér añárar koumoré. Añí zodi aré códorir mazé añí boli óibálla bóli, ól fatari seder beder bisiyaré, maincóre musoriyaré, añár thiañ foicá añí hamai loidde óile, decór mazé hoóñtte rahámot gorér. Ó báiyain ól, decór mazé añárar maa bóinaindor uore hondilla zulúm minor ehón. Óne ó báiyain ól, eçé keén? Eçé zodi añárar cababe añárar maiyafuaindóre eri no dedde óile, añárar morotfuainde añárar zerfuaindóre eri no dedde óile, eçé zodi añárar fuainde, ki hoitám ó báiyain ól? Wallahi, ó báiyain ól, Allaye hoódde Kuran Córifor mazé uggúa ayat, one cúndor gorí fúno. جعل الله الكعبة البيت الحرام قياما للناس. Kiyaman lofzó ibá Allaye dui mottá estemal goijjé Kuranor mazé. Oinno ler háfez ókkolore hoitó hoó, dui mottá estemal goijjé. Ek mottá hoódde, جعل الله الكعبة البيت الحرام قياما للناس. E maáni yián buzíbolla ar mottá estemal goijjé de yián fúna forer. Ar mottá hoódde,